Suite à la fermeture de la carrière qui avait épuisé tout son potentiel, son mari dut partir au loin travailler dans une autre carrière éloignée. Celui-ci revenait seulement une fois par année pour une courte durée où il retrouvait à chaque fois un nouveau-né. Leur domaine était somme toute très prospère, mais pour bien l'entretenir, son labeur était nécessaire. La Dame Blanche adorait les enfants. Elle en mit au monde 18, 9 garçons et 9 filles, presque tous en bonne santé. Tous furent élevés dans la joie et le bonheur. Elle était une mère aimante et appréciée. Plusieurs de ses descendants sont devenus des notables et des personnes bien placées. Tout comme elle, ses enfants furent admiratifs de la beauté particulière de la nature dans ce boisé. Les personnes amoureuses de la nature et de la faune, comme la Dame Blanche, sont de bonnes âmes et sont presque toujours récompensées pour leur générosité. Il faut savoir donner à la nature sans compter et sans rien exiger en retour. La dame eut une très belle vie comblée de bonheur et de générosité. Je l'ai déjà vu. Elle eut beaucoup de petits-enfants qu'elle pouvait tous nommer malgré leur nombre élevé. Quand le temps fut venu pour elle de quitter notre monde, après avoir atteint plus d'une centaine d'années, elle raconta à tous ceux présents pour elle combien la vie était belle et combien ce boisé l'avait si bien comblée. Elle promit avant son grand départ de protéger de l'autre côté tous ceux et celles qui, comme elle, protègent et animent ce boisé tant aimé. Elle vivait jadis ici, en symbiose avec la nature, dans ce beau boisé et ne put complètement le quitter. Sa présence est souvent ressentie. Plusieurs personnes disent l'avoir aperçue entre les branches flottant dans le boisé, nappée d'une jolie robe blanche et d'un foulard de satin flottant au vent. Elle nous comble d'allégresse à notre passage et a le pouvoir d'évacuer en nous le stress accumulé par notre vie trépidante. Si vous êtes attentif à sa présence, elle vous fera signe et vous comblera de bonheur. Par un frisson léger, par une caresse légère, elle a le pouvoir de vous consoler et de vous réconforter si vous marchez ici, dans le boisé. Buried in the ground, Mother Earth will swallow you. Lay your body down. Find the cost of freedom. Buried in the ground, Mother will swallow you. Lay your body down. Find the cost of freedom. Buried in the ground, Mother Earth will swallow you. Lay your body down.
Depuis que la Dame Blanche a quitté notre monde, elle revient aussi régulièrement sous forme de mésange. Si vous avez un cœur tremble, vous pouvez peut-être l'apercevoir entre les branches. Vous la reconnaîtrez facilement, car quand elle atterrira dans votre main, plutôt que de prendre une graine et de se sauver immédiatement, elle vous regardera avec amour. Elle entamera son petit chant réconfortant et vous émerveillera au bout de votre bras. Les citelles, quant à elles, se souviennent toujours de la dame, car parfois, elles aussi atterrissent sur eux, bien patients, qui leur offrent leurs mains remplies de grains. Car depuis son départ, tous les oiseaux du boisé la recherchent et viennent sur vous car ils croient la reconnaître en nous. Depuis son départ, les oiseaux du parc sont toujours à sa recherche et viennent vous voir par ennui de celles qui jadis les comblaient d'allégresse. Quel grand ressourcement on ressent lorsque la nature nous tend la main et nous montre sa magnificence. Elle nous communique sa sagesse et sa bienfaisance. La Dame Blanche fut la première à offrir une partie de sa récolte et de son labeur en remise à la nature. Aujourd'hui, plusieurs suivent son exemple et de génération en génération, sa passion et son dévouement furent transmis. Vous qui écoutez cette légende, vous donnerez sûrement sans compter et vous en serez comblés. La Dame Blanche protège les gens qui, comme elle, admirent et contribuent au bien-être des habitants du boisé de l'Aubervière. Elle apprécie les gens au cœur tendre, soucieux de la préservation et de la conservation de ce si bel habitat naturel. Acceptez-nous, Dame Blanche, comme alliés et amis du boisé. Si nous avons recours à vous, c'est que nous aussi, nous apprécions ce bel environnement plein de ressources. Souvenez-vous, ô Dame Blanche, de vos belles années passées dans notre boisé et protégez les gens qui, comme vous, viennent l'admirer. Écoutez les chants des oiseaux qui réclament votre présence. Ils ont confiance aux doux effets de votre providence. Comblez-les de bonheur. Nous emplirons le vôtre de l'admiration de la nature généreuse du boisé de l'Aubrivière. Aux enfants qui fréquentent cet endroit, inspirez-les à devenir ses futurs protecteurs. Faites qu'ils soient touchés par la beauté de la nature pour qu'ils deviennent des gardiens de la faune et de la flore, qui redonnent sans compter les bienfaits tant recherchés. Nos mains sont tendues vers vous, et la visite de vos amis ailés nous comble de vérité. Leur chant nous donne la soif de bonheur, d'amour et de partage. Que la nature soit désaltérée afin de nous combler de merveilles enchantées. Vive ce boisé. Dame Blanche, inspire-nous la persévérance et la patience qui nous permettra de venir régulièrement voir tes amis pour les combler et profiter de ce boisé de façon à le protéger pour que les générations futures puissent elles aussi admirer les merveilles tant recherchées. Merci pour ta présence bienveillante qui inspire aux visiteurs le respect de l'intégrité naturelle de ce milieu à sauvegarder. Dame Blanche, inspire-nous afin de protéger cet endroit magnifique tout près de nous. Tu as passé ta vie à protéger et à combler la nature. Que ta présence ici continue à combler la vie sous toutes ses formes. Tu avais une charité universelle. Ta patience et ta générosité légendaire furent génératrices de bienfaits. Continue ici ton œuvre. Nous aimons et admirons, tout comme toi, le boisé de l'Aubrivière qui nous inspire et nous comble. Grâce à tous ceux et celles qui hier et aujourd'hui prennent soin de ce si bel endroit, les habitants de Lévis et des environs ont maintenant la chance, près d'eux, d'avoir un lieu de ressourcement naturel particulièrement riche en diversité. Merci à tous ceux et celles qui sont impliqués dans l'amélioration continue du parc Valero-les-Écarts. Ceci n'est qu'une légende inventée. Ne cherchez pas de concordance ni de véritable nom à y associer. Celle-ci traduit cependant la passion et le dévouement de ceux et celles qui prennent grand soin de ce milieu de conservation naturelle magnifique et offert gratuitement à tous.
la chanson. Merci. Donc, on enchaîne avec... Avant, on voulait juste encore remercier Gaëtan pour avoir écrit la légende. Merci C'est beaucoup. une très belle ode au parc ici. Ah oui, on avait quelque chose à lui Ouais. Alors, on va lui remettre la partition de la chanson qu'on vous a chantée tout à l'heure, qu'on a écrite pour le parc. C'est donc la chanson thème du parc. Et donc, on enchaîne avec le petit spectacle. Nous allons commencer avec une pièce de Serge Gainsbourg qui est assez connue. Et c'est un arrangement de moi-même avec une saveur James Bond. Je ne sais pas si vous allez la reconnaître, mais je vous dis ça à l'avance, comme ça, soyez attentifs. Le poinçonneur des lilas, c'est le poinçonneur des lilas, c'est le poinçonneur des lilas, c'est le poinçonneur. Je suis le poinçonneur des lilas, le gars qu'on croise et qu'on dégaine, c'est le poinçonneur. Y'a pas de soleil sous la terre, trop de croisières pour tuer l'ennui. J'ai dans ma veste des extraits d'héritage des gestes. Et dans ce bouquin, il y a écrit que des gosses là comme tous à Miami. Pendant ce temps que je fais le zouave au fond de la cave, paraît qu'il y a pas de sous-métier. Moi je fais des trous dans mes murs. Je fais des trous, des petits trous, encore des petits trous, des trous, des petits trous, des petits trous, toujours des petits trous, des trous de seconde classe, des trous de première classe. Je fais des trous, des petits trous, encore des petits trous, des trous, des petits trous, des petits trous, toujours des petits trous, des petits trous, des petits trous, des petits trous. Je suis le poinçonneur des lilas, pour invalide changé à opéra. Je vis au cœur de la planète, j'ai dans la tête un carnaval de confettis. J'en amène jusque dans les panneaux et sous un ciel de faïence, je ne vois briller que les correspondances. Parfois je rêve, je divague, je vois des vagues, et dans la brume mon boutiquier, je vois un bateau qui vient chercher. Je fais des trous, des petits trous, encore des petits trous, des trous, des petits trous, des petits trous, toujours des petits trous, mais le bateau se taille et je vois que je déraille. Je fais des trous, des petits trous, encore des petits trous, des trous, des petits trous, des petits trous, toujours des petits trous, des petits trous, des petits trous, des petits trous. Je suis le poinçonneur des lilas, arrêt métier direct par le Valois. J'en ai ma claque de ce cloaque. Je voudrais jouer les violons, laisser ma casquette au vestiaire. Un jour viendra, j'en suis sûre, où je pourrai m'évader dans la nature. Je partirai sur la grande route, et coûte que coûte. Et si pour moi il est plus tard, je partirai les pieds devant. Je fais des trous, des petits trous, encore des trous. Je fais des petits trous, je fais des trous, des petits trous, encore des trous, de petits trous. Y'a quoi devenir dingue, de quoi prendre un flingue. Des trous, un petit trou, de mes petits trous, des trous, un petit trou, un petit trou, un dernier petit trou, et on mettra dans un grand trou. J'entendrai plus parler trop, plus jamais trop de petits trous, de petits, des petits, petits, des